Иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәеи, нас егьырҭ аинтересцу атемақәеи ртәы шәзеиҭаҳҳәоит сколлегацәеи сареи адырраҭара «Сабшалаҿы». Астудиаҿы Сариа Кәарцхиаԥҳа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду алагеижьҭеи 83 шықәса ҵит. Гагра араион ахаҿра аиӷьтәразы аусурақәа шцац ицоит. Рашәара 12 инаркны Очамчыра ақалақь иалало арахә ааныркылоит. Иҭҵаам аҭҵаара нап аркуп. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Рашәара 21 ауха Аҟәа идырым асолдаҭ ибаҟа аҿаԥхьа акциа агәалашәара цәашьы мҩаԥган. Уи 83 шықәса раԥхьа, 1941 шықәсазы афашист Германиа Асовет ҳәынҭқарра ианалала амш иадҳәалоуп. 55 000 инареиҳаны Аԥснынтәи арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи аибашьра ду иалахәын. Урҭ рахьтә 17 000 аибашьраҿы иҭахеит. Акциа агәалашәара цәашьы еиҿыркааит Россотрудничество Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭа, иара убас Аҟәа ақалақь ахадара. Еизаз идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит, иадыркит ацәашьқәа. Мы должны помнить их, потому что если мы не будем это помнить, то история будет повторяться. Сейчас, как вы знаете, непростая ситуация в Украине. Во время Великой Отечественной войны против Советского Союза выступала не только фашистская Германия. К фашистской Германии присоединилась Италия, Румыния, Словакия, Финляндия, Болгария. Более 2 миллионов захватчиков со стороны людей из Европы, которые присоединились к Рейху. 2 миллиона против нашей страны. Сейчас получается так, что практически все страны Европы тем или иным способом поддерживают киевский режим. История повторяется. История повторяется в тех местах, где люди забыли свою историю. Поэтому акция, которую мы сейчас проводим, ещё раз повторюсь, она призвана к тому, чтобы мы помнили. Рашәарамза 22 агәаларшәареи алахьеиқәҵареи амш азы Аҟәа идырым асолдаҭ ибаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит, имҩаԥган амитинг. Аус мҩаԥгатәы иалахәын аминистрцәа реилазаара алахәылацәа, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи Россотрудничествеи ахаҭарнакцәеи, Аԥсны Урыстәыла рыруаа, ауаажәларра. Аус мҩаԥгатәы еиҿыркааит Аԥсны атәылахьчара аминистрра. Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то. 83 шықәса раԥхьа, рашәарамза 22 ашарԥазы, Германиа архәҭақәа Асовет ҳәынҭқарра иақәлеит еибашьрала. Уаанӡа анемец фашистцәа ирымпыҵырхалахьан Европатәи аҳәынҭқаррақәа жәпакы. Зегь раԥхьа иргыланы, Асовет Еидгыла аҳәаахьчаратә архәҭақәеи, иара убасгьы аруааи аӷа иҿагылеит афронтқәа зегьы рҟны. Аха арратә мчқәа еиҟарамызт. Германиа аибашьра аҽазыҟанаҵоижьҭеи акрыҵуан. Гитлер ируаа бџьарлеи џьаԥҳанылеи ибзианы еибыҭан. Еизаз иазгәарҭон Аџьынџьтәылатә еибашьра ду адунеи аҭоурых аҿы зегь реиҳа ишьаарҵәыраз аибашьрақәа ирхыԥхьаӡалоуп ҳәа. Победа над фашизмом далась народу ценой огромных человеческих потерь. Более 26 миллионов людей погибли. Погибли, пропали без вести, умерли от голода и холода, пыток и издевательств. Заживо были сожжены, замучены в лагерях смерти. Эта дата неразрывно связана с судьбой каждого человека Советского Союза. То, что достигли этой великой победы 9 мая 1945 года, она имела огромное значение, и во все времена после этих дней победа великая имел воспитательный характер. На этой победе выросли те, кто сегодня сражается там с новым фашизмом на украинской земле, и они добьются этой победы. Аибашьра раԥхьатәи ашықәсқәа рзы анемец ир Асовет Еидгыла акыр рҽагәылархалеит. Дара ааӡеит Кавказтәи ашьхақәа рҟынӡа. Аԥснынтәи еибашьра ицаз рхыԥхьаӡара маҷыҩӡамызт. Дара аибашьра адәаҿы иаадырԥшуан агәымшәареи афырхаҵареи. Ареспубликаҿы иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, Аԥсны ауааԥсыра рлагала акыр ишырацәаз аиааира аагара аус аҟны. Враг был силён, тем ценнее была наша победа. Мы эту победу закрепили, в том числе и созданием Организации Объединённых Наций, в уставе которой по нашему настоянию упомянуты вражеские государства. Они не поименованы каждое конкретно, но мы все знаем их. И сейчас именно эти государства помогают бандеровцам на Украине. Это те же французы, голландцы, испанцы, финны, лесные братья из прибалтийских государств, те же румыны, те же венгры и даже вроде бы наши братья-болгары. Сегодня мы высоко ценим ту братскую помощь, которую оказывают нашим воинам абхазские добровольцы, воюющие бок о бок, плечо к плечу на Донбассе. И как тогда, враг будет разбит, и победа будет за нами. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ахҟьаԥҟьақәа иахьагьы иаԥыхӡам. Атәым жәҩан аҵаҟа зызқәа ҭыԥ ҟалаз, зықьҩыла аибашьцәа ирызгәакьоу анышә бымбыл рықәыԥсаӡам. Ирацәоуп игәыҭшьаагоу аҭоурыхқәа, ирацәоуп агыгшәыг ахы ишаҭәанамшьарала аӷа ихы анааирԥшуаз атәы зҳәо ахҭысқәа. Арҭ амшқәа рзы Аԥсныҟа иааны иҟоуп Нижегородтәи аҳәынҭқарратә анџьныр-економикатә университет астудентцәа. Дара аибашьцәа ргәалашәара анаунагӡатәразы амемориалтә ӷәқәа раартра гәҭакыс ирымоуп. Спасибо павшим, которые Санчарский, Клухорский, Марухский перевал закрыли. Вот им Нижегородская земля подготовила вот эти мемориальные доски. Сюда приехали студенты Нижегородского государственного инженерно-экономического университета, которые пойдут в горы. Благодаря Министерству обороны, которое величайше чтит и проводит под руководством генерал-полковника Анова Владимира Ивановича вот такие великие добрые мероприятия. С поддержкой, конечно, правительства Республики Абхазия, посольства Российской Федерации в Республике Абхазия. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны, Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи ҳамҭас иаҭан 81 шықәса зхыҵуа агазеҭ. Газеты, которые в прошлом году наши поисковики духовного наследия нашли на Невском пятачке на Ленинградском фронте, где были тяжелейшие бои, где был ранен отец нынешнего президента России Владимира Путина. Это газеты в идеальном состоянии, сохранились, и вот, пролежав 81 год в заваленном блиндаже, были найдены, и это оригиналы газет. Я с удовольствием их передаю Абхазскому музею Победы. Спасибо вам, друзья. Дорогие друзья, я не могу не выразить слова благодарности за столь серьёзный дар нашему музею. Это действительно до морозов кожи, для нас великая честь вот это принять в свои руки. И заверяю вас, уважаемые дарители, что эта реликвия займёт почётное, достойное место в нашем музее. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз хашҭра рықәӡам. Ҳаҭырла ҳарзыҟоуп иахьа зыԥсы ҭоу аибашьра аветеранцәа. КСОРС Абхазии, Союз русских общин, в память о 20 миллионах погибших в годы Великой Отечественной войны призывает всех людей доброй воли помнить и чтить всех наших героев и всех тех неизвестных солдат, которые отдали жизнь за сегодняшний мир и спасли наш мир от той коричневой чумы. Ҳаԥсадгьыл аҟынтә ицаз еибашьра 22 асовет мчреи афырхаҵара ҳәа ахьӡ ду ранашьан, уи адагьы еиҳаракыз аорденқәеи амедалқәеи ранашьан, аџьабаа ду рбеит. Аибашьра, ҩнаҭацыԥхьаӡа арыцҳара азаазго, зымҩаҿы зегьы ццышәызтәуа хлымӡаахуп. Дарбанзаалакгьы ихәҭоуп уи азхәыцра. Издыруада усҟан, адунеи маҷк иадымхаргьы еиҳа иқьиахар, аибашьрақәа ракәзар иаанкылахар. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, адырраҭара «Сабшалазы». Егьырҭ атемақәа рахь. Ажәабжь бзиаӡа. Раԥхьаӡатәи ахьы БРИКС ахәмаррақәа рҿы. Абоксиор Герман Арџьениа афинал аҟны Узбекистантәи аспортсмен дииааит. Арџьениа дықәԥон зыкапан 60 кьыла иҟоу рыбжьара. Ҳара ҳзы ари гәырӷьара дууп, аманшәалареи ақәҿиарақәеи изеиӷьаҳшьоит. В финальном поединке весовой категории до 60 килограммов единогласным решением победу одержал боксер красного угла. Арџьениа Герман, Республика Абхазия. And the champion is Arjenia German, Republic of Abkhazia. Очень большую радость и гордость за то, что я в первую очередь выступаю за свою республику под своим флагом. И то, что впервые в такое масштабное мероприятие приглашают нашу республику и стать первым, это очень для меня многое значит, я очень горд. Сложный бой, очень сложный бой, наверное, самый сложный бой, потому что вот у меня первый бой прошёл, второй бой, у меня вот это всё накопительная усталость, боли в мышцах, в руках, в спине. Физически у меня сил немного было на самом деле, но благодаря моральному, благодаря духовному я вот это всё смог связать, ещё поддержка, они мне как будто свою энергию давали, там с абхазским флагом сидели. «Герман, Герман, Абхазия», вот это я всё слышу, семья моя по телевизору трансляцию смотрит, вот так энергию даёт свою, скажем так, это очень мне сил давало, я об этом думал, и я не мог оступиться. Гагра араион ахаҿра аиӷьтәразы аусурақәа шцац ицоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны араҟа иҟаҵоу маҷым. Аҵлақәа ршьапқәа рышәра, апальмақәа ишәҭуа ачықьқәа реиҭаҳара уҳәа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа набдыркуп. Уажәазы ашьаҟамҩа аҟаҵара иацҵоуп. Қалақьзаалак уаннаалак, зегь раԥхьа инаргыланы улаԥш иҵашәо укәша-мыкәша иҟоу ауп. Уахь иаҵанакуеит ақалақь ахаҿра, аинфраструктура, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа уҳәа. 2021 шықәса инаркны Гагра ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа хацыркуп, хышықәса ирылагӡаны иҟаҵоу маҷым. Завершена укладка асфальтного покрытия по улице Абазга. Следующим этапом было устройство пешеходных зон, установка столбов освещения. Затем озеленение. Одна часть улицы Абазга в прошлом году была высажена аллеей красного клёна. Хәажәкырамзазы Абазга амҩаду аҿы еиҭарҳаит 200 инареиҳаны апальмақәа Вашингтониа. 3 метрак иҟоу арҭ аҵлақәа адгьыл ианаалеит. Дара еиԥҟьарада иахәҭоу ахәшәқәа рырҭоит аекологцәа рабжьгарала. Иахьазы Гагра ақалақь ажәытә хәҭа аҵлақәеи ишәҭуа ачықьқәеи аиҭаҳара иаҿуп. Дара иаарласны ула зыргәырӷьо акы акәны изҳауеит. Ирыцҵоуп аусқәа ашьаҟамҩа аиҿкааразы. Ахаҳәцәала ачаԥара ахьхыркәшо аҭыԥқәа рҿы имҩаԥысуеит ақәыԥшылара, аԥслымӡ кылҟьагала аус адулара. Ашьаҟамҩа азааигәара игылоу аҵлақәа ршьапқәа рышәра нап аркуп. Администрация района был приобретён пескоструйный аппарат для такого рода работ, чтобы ускорить процесс в данном направлении. Аԥхын акурорттә сезон аан ахәаахәҭра ҭыԥқәа аусура иалагоит. Абар шьҭа ҩышықәса ҵуеит араион ахадара ахәаахәҭра маҷ знапы алаку ауааԥсыра ргәы рҽанырҵоижьҭеи, русурҭатә ҭыԥқәа ақалақь ахаҿра ианаало еиҭашьақәдыргыларц. Гагра араион ахадара ргәы иҭоуп ақалақь аҩаӡара ҿыц ахь ашьҭыхра. Аҭыԥантәи ауааԥсыра азҿлымҳареи аилкаареи аадырԥшуеит ари аус аҿы. Архитектура аҟәша иҟанаҵаз апроект инақәыршәаны, имаҷымкәа наплакаҩцәа русутә ҭыԥқәа араион ахаҿра ианаало еиҭашьақәдыргылт. Иара убас имҩаԥысуеит ақалақь амҩа хада авара ишьақәыргылаз Гагра ахаҿра ианымаалоз аӡыргаратә ҭыӡқәа рықәгара. Рашәара 12 инаркны Очамчыра ақалақь иалалоу арахә ааныркылоит. Ас еиԥш аӡбамҭа рыдыркылеит араионтә еизара адепутатцәа. Азҵаара аӡбараҿы ирԥылаз ауадаҩрақәа уҳәа азкуп сколлега Шьазина Ханагәыаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Улымҳа иҭахәмаруа амшын ацәқәырԥақәа рыбжьы хаа, зеиԥш ыҟам аҳауа, асахьаҭыхыҩцәа ззышәарыцо ҳаԥсабара, Очамчыра ухнамхырц залшом. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ақалақь ианыԥшуеит аиҭакра ӷәӷәақәа. Ҳаамҭазы иара асоциал-економикатә ҿиара амҩа иануп. Очамчыра араион ахадара ирылшо зегь ҟарҵоит араион уаанӡа иамаз ахьӡи аԥшеи алшарақәеи азырхынҳәразы. Ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы еиҭаҳауп хкы рацәала ашәҭқәа, апальмақәа, аҵиаақәа. Аха рыцҳарас иҟалаз урҭ анарха роуам. Изыхҟьогьы Аԥсны ақалақьқәа зегьы рҿеиԥш, хылаԥшрада иныҟәо арахә ауп. Абри ақалақь ҳамҭас иарҭеит, абра Очамчыра инхо аҷкәынцәа ахәыҷқәа рымчала абри зегь еиҭаҳаны абас аанда хәыҷы акәыршан иҟарҵеит, арахә аԥхасҭарымҭа, уи зегьы рхы ҭакны, абарҭ зегьы хыфааны иҟоуп, урҭ шәахәаԥшыр ижәбоит, абри агаҿа зегьы ахы инаркны аҵыхәанӡа 300 цырахь еиҭаҳаз абра иаанхазар 35 цыра. Иахьа изҿу, нас, араион ахада иоума, нас абри аҵлақәа еиҭазҳауа аҷкәынцәа роума, нас аорганизациақәа зегьы абри аус иадгыло, рџьабаа аԥхьаҟа зегьы Очамчыра араион иқәынхо ҳасасцәа иаауа зегьы иԥшӡаны, нас ахаҿсахьа бзианы, гәалаҟазаара бзиа рымазаны иҟаларц ауп изҿу. Иахьа зегь ҟаҵаны иԥшӡаны, ианубалак, ашьжьымҭан уанааилак зегь еилаҟәаҟәаны, зегьы ыфаны, иҵыхны абас иахькажьу. Нас ари бахҭаӡам, ҵиаацыԥхьаӡа аанда ҟаҵаныгьы иузааӡаӡом, иалӡӡом. Уажәы, нас, аҭыԥ ианықәрымҵа, нас хәыҷык аҭагылазаашьа даҽакала иҟалоит, ҭыӡшәақәакгьы алҵып, аха уаҳа ԥсыхәа амам арахә ақалақь иалрымгар. Ари аҭыԥ, Очамчыра амшын иаԥшаҳәуп. Араҟа аҭыԥантәи ауааԥсыра рыԥсы ршьоит, инеиааиуеит ахәыҷқәа рыманы. Арахь имҩахыҵуеит ԥсшьара ҳәа ҳтәыла иаҭаауа асасцәагьы. Ақалақь аԥшаҳәа иаакәыршаны еиҭаҳаз аҵиаақәа зегьы, шамахамзар, аизҳара иахьымӡаӡеит. Избан акәзар, ари аҭыԥ арахә ҳәырҭас иалырхит. Иазгәаҭатәуп аҭыԥантәи ауааԥсыра ргәаанагарақәа рыҽшеиҩыршо. Аӡәырҩы ирҳәоит арахә ақалақь ралаҵара шыҟамло. Сара абра Очамчыра 79 шықәса раахижьҭеи аус зуеит. Абри арахә азҵаара есымша проблеманы иҳаман, проблеман. Аибашьра ашьҭахьы хәыҷык раҳаҭыр рбеит анхаҩцәа, ирфо ыҟамызт, иржәуа ыҟамызт усҟан, жәык имаз ашаха ианкны егьин ус иныҟәыргон, егьиуан, аха ари аҵыхәтәы нымҵәеит. Иаҳа-иаҳа иазҳауа, иаҳа-иаҳа иазҳауа. Иахьа ҳақалақь абри аԥшаҳәа угәы иазҳауеит. Ари 79 раахижьҭеи изымбаӡацыз аҩыза аԥшаҳәа ҟаҵаны. Аԥсшьарҭоуп, атәарҭоуп, акгьы ыҟоуп, арахә ааны иқәланы ианҳәуа, уи еирҟьашьуеит, егьиуеит, даара апроблемақәа рацәоуп. Аӡәгьы изы имаӡам, хылаԥшрада ақалақь аҿы инеиааиуа, иҳәуа аԥстәы уа ишаҭыԥым. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы араион анапхгара изныкымкәа ақәҵарақәа рыдыркылахьан арахә ақалақь аҟны имныҟәаларц. Иҟоуп уи еилкаарыла иазнеиз, зырахә ԥхьазкыз, ирхылаԥшуа, зынӡа иқәызгазгьы, аха џьоукы рзы иахьанӡагьы азҵаара ӡбамкәа иаанхеит. Очамчыра иқәынхо 4000-ҩык ауаа ақәынхоит Очамчыра. 100-ҩык ракәхап арахә змоу, 700 аҟынӡа сара абра аус анызуаз, фышықәса аус зуан Очамчыра администрациаҿгьы ҳаԥхьаӡахьан, 700 арахә ауп Очамчыра ақалақь аҿы, ақалақь аҩныҵҟа. Ари даара иԥхашьароуп, аилкаара змоу, аламыс змоу рхала еилыркаауп, аха мчыла ҳарагьы ҳзыҟаҵаӡом. Ну, иаауҵра мчыла арахә аӡәы ирахә ҳәа иҳазшьӡом. Аизарақәа ҟаҳҵеит, апрокуратура ҳҳәеит, амилициа ҳҳәеит, адепутатцәа ҳҳәеит, араион ахадара ҳҳәеит, аха макьана ҳәаны алыҵшәа ҳәа егьадызбалаӡом. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аламҭалаз, араион ахадарахь уназго амҩаҿы иаҳԥылон ажәқәа, ацәқәа, аҳәақәа, аҽқәа. Иҟан амшын ахықәан иҳәуазгьы. Хымԥада, аԥстәқәа амҩадуқәа рҿы рыҟазаара иахылҿиаауеит амҩатә машәырқәагьы. Очамчыра араион ауаажәларратә хеилак алахәыла Славик Кучбериа ицәажәараҿы иазгәеиҭеит арахә аԥхасҭа ӷәӷәа шыҟарҵо. Убас, аамҭақәак раԥхьа 400 000 зықәхарџьны иаахәаз ашәҭқәа ҩымш заҵәык акәын нҵырас ирымаз. Аԥстәқәа аҵиаақәа зегьы ыҵырхит. Иҭаҳкит абра арахәҭа, абра ижәбо амни аздание аҿы арахәҭакырҭа ҟаҳҵеит. Мчыбжьык иҭакын, иԥхашьаны изтәқәаз ааиӡомызт. Нас абиркақәа ҟаҳҵеит, абри иаҳдырырц азыҳәан, абри зтәу абиркақәа ҟаҳҵеит, зегьы ихьӡ-ижәла иаҳҳәап, уажәы 69-й абри ажәла, абри ауаҩ итәоуп ҳәа. Уигьы егьамыхәаӡеит. Нас ус ҳаӡбеит, ари аӡәы ирахә ушьыр ауӡом. Абра ианнақәа агәам зланыҟәырго аконтейнерқәа ианыртәаланы ақалақь иалганы иоуҳашьҭит. Ицан уеизгьы еиҭа ара. Ахш зегьы ҳҭахуп, ашә зегьы ҳҭахуп, акәац зегьы рҭахуп, аха ақалақь анаҩсгьы ауп анхарҭақәа убрахь рырахә ныркылар. Ҳзыҿцәажәоз иазгәарҭон, ақалақь аҿы арахә шмаҷым. Аиҳарак дара амшын аԥшаҳәаҿы иубоит амш аҩбатәи азбжазы. Азҵаара шьаҭанкыла аӡбаразы еиҿкаан акомиссиа. Уи иалахәыз хаҭа-хаҭала арахә змоу аԥшәмацәа ирҭаауан, аҭагылазаашьа еилкаарыла иазнеирц ирацәажәон. Иахьа асасцәа ҳзаауеит, нас ҳаргьы иаҳҭахуп, нас ҳақалақь ԥшӡазарц. Убри нас зегьы инаҿырԥшны, арахә зтәу инараҳәаны, аҳәара дуӡӡа ҟаҳҵеит, ҳаргьы шәҳацхраа, ҳаргьы нас цхыраарак ҳара ҳганахьала ишәҭахызар, ҳаргьы нас ҳшәыцхрааны иара арахә аҭыԥ иқәаҳҵап ҳәан. Иахьа уажәраанӡагьы уи апроблема ҳамоуп. Нас иҟоуп изаҳаз, иҟоуп изаҳаз ҳаҳәара, иҟоуп, нас макьана азыҳәаны ҳаҳәара нагӡара змоузгьы, аха ҳгәы каҳажьӡом, ҳусура мҩаԥаҳгоит, ҳкомиссиа уажәыгьы аус ауеит. Ааигәа, Очамчыра араион ахадара алаҳәара ҟарҵеит рашәара 12 инаркны, ақалақь иаланы ирбо аԥстәы шаанкылахо, инахараны иалганы ишырышьҭуа. Ас еиԥш аӡбамҭа рыдыркылеит ақалақь иаланхои иаҭаауа асасцәеи ршәарҭадаразы, рырманшәаларазы. Амза 12 инаркны, убри зақәҵара ауп, арахә ақалақь иалан ирбо иҭакны, нас амашьына иақәыртәаны, нас абрахь, нас ақыҭақәа рышҟа иргаларц. Нас еилаҳкаауеит, аҭагылазаашьа цәгьоуп, уи Очамчыра араион мацара акәӡам, Аԥсны ихы-иҵыхәа абас иҟоуп, нас ҳахьныҟәо иаҳбоит. Аха ҳара, нас, ҳаицхыраан зегьы абри аус ҳаӡбап ҳәа аҳәара сымоуп ақалақьуаа рахь. Нас арахә ануҵозар, иара аҭыԥ ауп, ақыҭа ауп, нас иара ақалақь ааигәара иҟоу ақыҭақәа ауп. Уахь икарцалартә, ақалақь иаларымҵартә, убри азы аҭагылазаашьа аԥырҵартә аҳәара сымоуп, нас, ажәлар рахь иахьа абра арахә анҵаны измоу. Ара аҳәынҭқаррақәа ихыҵны иаауа иалагеит, ажәлар аауеит, ауац иахҟьашо ԥхашьароуп ҳа ҳзыҳәан, ҳаԥсацәами абааԥсы, шәырахә анышәкыл, сшәыҳәоит, абыргцәа рыхьӡала аҳәара дуӡӡа ҟасҵоит, шәырахә анышәкыл, ԥхашьароуп, Аԥсынра ҳаан ажәқәа ҳарҟьашо ҳзыҳәа ҟашәымҵан. Очамчыра араион аҭыԥантәи аизара ирыдыркылаз ақәҵараҿы иара убас иарбахоит аԥшәма иишәараны иҟоу ахараԥса. Мадина Шьоуа-ԥҳа лажәақәа рыла, ақалақь аҿы иаанкылахаз арахә ганы иҭаркуеит, аԥшәма адырра ирҭоит, аҩынтәраан ирбар ахараԥса идыршәоит. Арахә ақалақь аҟны ирбозар, ауаҩы дадгылоуп, арахә кацаны, иара иахьаҟоу, нас, аҭыԥ алганы иахьыҟоу, убра нас иҭарцалоит арахә, убри аамышьҭахь изтәу изасны, нас иԥхьаны еилидыркаауеит. Ақалақь арахә рҳәырҭа еиԥшны аҟаҵара аӡәгьы азин имам. Убри аҟынтә, ари азҵаара шьаҭанкыла аӡбаразы Очамчыра араион ахадара иахәҭоу ауснагӡатәқәа мҩаԥыргалоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Заур Кәарҷиа, адырраҭара «Сабшалазы». Абааҭа аҵакыраҿы иҟоуп ахыбра, ԥасатәи НКВД иаҵанакуаз абахҭа. Ари аҭыԥ иҭаҵәахуп угәы ҭызшьаауа, иахьа уажәраанӡа идырым ауаа рҭоурыхқәа. Иҟаз ахлымӡаах шаҳаҭра зызуа аҭӡамцқәа роуп. Урҭ амаӡақәа макьаназы еилкаам. Иауама иҿыцу афактқәа раарԥшра? Иаҳнарбап аамҭа. Харада хара рыцын, агәаҟра рыхганы аполитикатә репрессиақәа ирылаӡит зықьҩыла Аԥсны аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа. Дара реиҳараҩык абахҭақәа иҭаршьит, егьырҭ рыԥсадгьыл иахганы Сибраҟа идәықәырҵеит. Абаҭаа адгьыл ҵакыраҿы иҟоуп ахыбра, ԥасатәи НКВД иаҵанакуаз абахҭа. Ари аҭыԥ иҭаҵәахуп угәы ҭызшьаауа, иахьа уажәраанӡа идырым аҭоурыхқәа. Иҟаз ахлымӡаах шаҳаҭра зызуа иаанхаз ахыб аҭӡамцқәа роуп. Ари аҭыԥ имаҷымкәа азҵаарақәа узцәырнагоит, аха издыруада аҭак? Александр Пересида диит Гагра 1945 шықәсазы. Иара Абааҭа иазааигәаны дынхон, изныкымкәа иҩызцәеи иареи арахь хәмарра ибналон. Усҟан 10 шықәса зхыҵуаз Александр иахьа игәалашәо рацәоуп. 30-тәи ашықәсқәа рзы ҳәа ашықәс еиқәаҵәақәа Аԥсны имҩаԥыс ахҭысқәа шаҳаҭра рзыруеит уажәы ҳахьгылоу Гагратәи 30-тәи аҭыԥ аҟны. Абри ахыбра аҟны акәын ихдырҳәацәоз ҳара ҳауаажәлар ахарада ахара рыдҵаны. Уажәы Ҳиацәажәарц ҳҭахуп усҟантәи ашықәсқәа рзыҳәа зынӡа иҷкәыныз, абри аҭыԥқәа бзиаӡаны издыруаз, абраҟа иааны иахәаԥшхьаз ауаҩы. Ну вот здесь было, значит, два уровня. Третий уровень, мы там в подвале, мы ходили, пацанами лазили, там с детьми, ну, фонариками там эти факела делали, светили. Зыӡбахә имоу аӷәраҵа ахаан аӡәгьы аӡбахә имаҳацызт, имбацызт. Ҩналарҭас иамои? Иҟам амардуан, иҿам ашә. Аха Александр агәра игоит аӷәраҵахь акылсырҭа шыҟаз, ишьаҿа ааирццакит уахь. Это второй уровень, да. Мы спускаемся на первый этаж. На первый уровень, да. А там ещё должен нулевой быть. Вот, как вы помните, вы тогда, вам было, наверное, лет 10. Здесь стояли, значит, бетонные, ну, деревянный был пол, здесь вот это всё стояло. Он был плохо освещённый. Мы пацанами бегали, вот здесь в конце, где-то вот здесь вот под лестницей, был люк деревянный. Это где? Это где? Вот сейчас вот здесь где-то, вот. В этом районе, вот. В этом районе. Здесь стоял люк. Значит, и он приподнимался, там один держит, другие спускались, там лестница была, вот не помню, то ли железная, то ли деревянная, по-моему, железная, но я точно не помню. И мы спускались. Люк деревянный был или? Да, люк вот такой открывался, да, да. Потом мы это бегали, ну, нас гоняли старшие, там эти офицеры все, говорят, мол, туда-сюда, не бегайте здесь, этот, там они говорили, там, говорит, пытки были, там комнаты были. А комнаты были, что интересно, знаете, без окон были маленькие, ну, мы светили, а там, я помню, синей краской покрашено, и по-абхазски, по-армянски было, и по-грузински написано. Надписи были там? Да, но они чёрные аж были уже, мы фонариком светили. Абарҭ ахыжәжәарақәа рыҵаҟа иҟазма иҵегь аҭыԥқәа ауаа ахьдыргәаҟуаз, инхамашь агыгшәыгра шьақәзырӷәӷәо афактқәа? В комнатах там, я вот помню, какой-то как мангал, что ли, стоял, как жаровня, что ли, не пойму. А вот здесь, вот так вот у входа, вот здесь, вот такой перила были, и на перилах вот такое расстояние висели цепи вот с такими вот наручниками, как бы, как, ну, как наручники, как каторжане вот это такие. Мощные, не то что тонкие, не то что милицейские, а такие, ну, мощные наручники. Лаврентий посещал здесь, Лаврентий Павлович. Берия. Посещал, да, здесь заезжал. А мы жили вот возле входа станции. И стояли генералы, генералы вот там стояли, значит, в лампасах все, в сапогах, и в плащах так. И говорит: «Лаврентий, Лаврентий», и машина чёрная, этот, ЗИЛ. А был вход и отсюда, вот здесь был вход, и оттуда был вход. И он заезжал отсюда, и какой-то мужчина стоял, монокль вот этот, и вот так палку держал, и чёрная этот, иномарка вот заезжала с той стороны, все бегали, знаете, генералы, все вокруг. Ну, вот это я помню. Хымԥада, ари ахыбра баҟоуп. Уи еиҭашьақәыргыланы абаҟа амузеи алхра азырыӡбеит шықәсқәак раԥхьа Гагра араион ахадареи араион еизареи. Ахыбра аҿыԥшылараҟны икыдчаԥоуп ари ахыбраҟны 30-тәи ашықәсқәа 20-тәи ашәышықәсазы аполитикатә репрессиақәа ирыхҟьаны иргәаҟны ишьын Аԥсны иреиӷьыз ахаҭарнакцәа. Ари аҭоурых ҳара ҳзашьҭоу, ҳара макьана ҳахынӡаҟоу ҳзашьҭоу иоуп абри аҩыза ҟамларц, абри аҿар ирдыруазааит шаҟа рыцҳара изқәшәаз ҳауаажәлар, ҳмилаҭ арыцҳара изқәшәаны иҟаз. Ишыжәдыруа еиԥш, ара зегьы иреиӷьыз, зегьы иреиӷьыз ҳәа ус уԥхьаӡар ҟалоит, избан акәзар, усҟантәи аамҭа, Бериа иаамҭа иналак-аалакны иахьа аӷьеҩ ҳәа иҩагылаз зегьы, 500-ҩык ахьааилагылоз, ииҳәо иазыӡырҩуаз убас еиԥш иҟақәаз аҵеицәа иаанкыланы иахәаԥшӡомызт, дҵеиума, дыҷкәынума, акрихыҵуама, ҭаҳцәақәа хҩык-ԥшьҩык ахәыҷқәа шимазгьы даашьҭыхны абра дааганы акабинет изаарцон. Рымгәацәақәа кылжәа рыхәда атиграф ала ихшьны абра, аурыс иҳәашьа, пыткақәа иҟарҵоз, ауаҩы изымчҳауа апыткақәа рзыруан. Даҳԥшааит, иара ихала иҽҳаирдырт, уара абри сеиздырқәо рацәоуп ҳәа. Нас абра иахьа иаҳирбо краҵанакуеит. Ари даара, даара иахьа аҭоурых аҿы даҟьа ҿыцны иҟамларгьы, даара арыцҳара изқәшәаз ҳаԥсуа милаҭ убаратәы иҟоуп. Аԥсны акультуреи аҭоурыхи археологиеи рбаҟақәа рыхьчаразы ареспубликатә усбарҭа Гагратәи аҟәша еиҳабыс иҟаз, ааигәа зыԥсҭазаара иалҵыз Ҭенгиз Габуниа арзаҳал иҩхьан Аҟәаҟа археологиатә ԥшаарақәа Абаҭа имҩаԥыргарц. Аҭоурыхтә-культуратә ҭынха ахьчаразы аусбарҭа иахәҭаз ақьаадқәа зегьы еизнагеит, аха Ҭенгиз Габуниа ари аус аҿы акәаԥ аргылара дахьымӡеит. Азҵаара далацәажәон, актәи аихагыла шызҵаатәу еимажьны иаауп иара, ҳәарада. Аха аметодика ишаҳәо ала, иара аҭыԥ зегьы разведка захьӡу зны ҟаҵатәуп, нас иахаҭа иаҳнарбоит иаҳа иҭкааны иаҳа иҟьыццаатәу аҭыԥ. Хара имгакәа иҭаху аԥшаахрақәа ҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит. Ари аҭыԥ иҭаҵәаху амаӡақәа макьана зегь аарԥшӡам. Иахьатәи абиԥара уи аилкаара раҭәашьахома? Аамҭа иаҳнарбап. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Ақаҩба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжьазы аус руеит сколлегацәа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.